Haleluya. Ngebreak kuba nzima ukungena ezithoyilethi ngoba uva intsangu. After school sibona izinto ezibuhlungu ezenzekayo ezenzeka abantu uma berojwa zisenzeka phambi kwethu kuhlatyahlatywana ngabafundi. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Ndithanda imfundiso yathi umvangeli akalindeli mathuba wokushumayela kodwa ithuba lokushumayela uyazivelisela. Malibonke igama lenkosi. Umvangeli malibonke igama lenkosi uyazivulela amathuba. Njalo. Uyazivulela. Akuzuthi uzwe ngumvangeli kunyanzeleka ukuthi kuthiwe hayi ngumvangeli ubani kodwa kudingeka ukwenza kuwe. Haleluya. Elithi izwi lenkosi kudala siyijikeleza le ntaba. Masinyukeleni ngasentla. Haleluya. Dala sifundisana kule ndawo. Siphindaphindana namavesi. Kodwa masinyukeleni ngasentla. Sinyukeleni ngasentla. Haleluya. Kuthi sekuhlwayelwe. Kodwa funeke kuvele isiqhamo. Malibonke igama lenkosi. Ndithanda basekusenza umzekeliso. Kuthi awunawutshala ipere kuvele iapile. Kazi ukuthi khona lento wrong. Malibonke igama lenkosi. Kodwa kudingeka ukuthi kuvele iziqhamo. Haleluya. Thanda bayisenze umzekelo ngemali. Ithi omnye amnika ixabiso eliphezulu. Nomnye amnikeze elincinci. Ithi ngenxa yabalo nimnikeze elincinci. Wayithatha wayifihla. Kodwa lo unale ininzi wayisebenzisa. Yabuya seyininzi. Kwathi lona beyifihlile. Wafika uJesu. Wabuza kubo ukuthi ngabe iphi le mali. Wathi uJesu makafika lona ibininzi yakhe wamnikela ibincinci yakhe wamnikeza. Seyininzi. Kodwa lona ibininzi wafika nje kuye ihleli ngohlobo ibikade ngalo. Mamela ibizawuthini? Izawuthi ngena mkhonzi wam olungileyo. Kodwa lona beyithathe wayifaka ngaphansi ithi mkhonzi ndinokhohlakeleyo hamba uyothe esihogweni ngoba indaba le gift unayo kodwa udinga ukuyisebenzisa. Dinga ukuyisebenza. Haleluya. Asikwazi ukuthi singabavangeli kodwa ayisebenzisi le gift. Haleluya. Ngithanda uba uma ngiyithetha lento athi kungenzeka. Haleluya. Nami ke ngifuna ukuyibuza ngoku. Kunganjani uThixo makela ufika ngoku kuwe? Uwe ubhubhe. Ungeke ayisebenzisi le gift. Haleluya. Baninzi nesibhalo sitsho sithi abantu bakaThixo bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Haleluya. Kodwa namhlanje uzothi umuntu hayi ndikhonza uJesu athi icawe njani lingenagama. Kodwa ubumxelela ukuthi mnye umsindisi. Mnye umsindisi. uJesu. Haleluya. Mhlanje ndifuna nje ufundisa nje ngendaba encinci. Kodwa enkulu. Haleluya. Funa ufundisa nje ngendaba encinci. Kodwa enkulu. Malibonge igama lenkosi. Igama likaJesu malihambe ezikolweni. Igama likaJesu malihambe emisebenzini. Ezitratweni igama likaJesu malihambe. Kwi-friends ohlala nazo igama likaJesu maziya malihambe. Ngoba kune friends eziza kufaka influence yokuthi uThixo lona umkhonzayo ungahlangani naye. Hallelujah. Kune friends. Malibonke igama lenkosi. Ndandike ndayivakalisa. Ndathi ukuba ufriend wakho uyamthanda ngawukumshumayeza azane noYesu Kristu. Shumayeza. Noma ngowasesikoleni noma ngowaphi. Kodwa uba uyamthanda mshumayeze. Haleluya. Ithi izwi lenkosi njengoba uzithanda, thande nomakhelwane wakho. Mthande. Ngaphela ukuthi yamthanda nje. Kodwa ngeke ngamsiza uba sezihogweni. Wena ube sekhaya ezulwini. Kodwa mthanda. Thandele enkosini. Haleluya. Funa nje sifunde nje ncwadi ka kaMarko chapter 16 verse 14 verse 15. Ncwadi kaMarko chapter 16 verse 15. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Nezinto ezenzekayo bangcwele kwindawo esihlala kuzo. Kumi kwizikolo emisebenzini. Malibonke igama lenkosi. Namhlanje bangcwele haleluya. Hey, siyaphazamisa. Namhlanje bangcwele funde pha kule ncwadi kaMarko chapter 16 verse 15. Wathi ithi inhloko ndaba uYesu uzibonakalisa kubafundi abalishumi elinanye. Wathi ke kubo hambani niye kulo lonke ihlabathi nizivakalise indaba ezimnandi kulo lonke elimiweyo. Verse 16 Lowo ukholwayo abhaptizwe wosindiswa ke yena ongakholwanga wogwetywa. Malibonke igama lenkosi. Othe wasindiswa, malibonke igama lenkosi. Othe wayivuma inkosi uyasindiswa, kodwa ongayivumanga uyagwetywa. Haleluya. Kodwa ivakalise. Haleluya. Ndifuna sibuyele le picture ukuthi kuthi bangcwele sesihambe kangaka noJesu. Simane sibala iminyaka ukuthi ndihambe 20 years ndihambe 15 years noJesu kodwa kube kungekho mark esiyenzile emhlabeni. Haleluya. Ngithanda mayise isithi ukholo lemisebenzi. Chaza ukuthi kunemisebenzi ekudingeka ukuthi siyenze. Kodwa uma singayifezi lo misebenzi iyakufezwa ngubani emhlabeni? Yokufezwa ngubani? Haleluya. Bakunento nje babeyenza brother Silo. Ndithi mandlule kankwabo. Bamane bekhala mfundisi. Mfundisi. Haleluya. Asuke ndathula. Ndathula. Haleluya. Ngoba bawuvakalisa kunabantu abazawufika bazopraise wena. Bangapraise lona ubafeleyo. Haleluya. Lesibulalayo namhlanje. Malibonke igama lenkosi. Lesibulalayo namhlanje. Sibulawa ngumoya wempakamo. Siyaphela indaba yokholo. Haleluya. Ngokwehla kwengxaki siyobambelela izinhloko siliba nezwi likaThixo elithi amachala wenu waphoseleni kum ngoba mna ndinikhathalele. Haleluya. Baba indaba uThixo siyamlimita. Haleluya. Sizothandaza. Haleluya. Kodwa kule ndawo ethi abapostile babenobulumko. Babezele ngumoya oyingcwele. Babezele ngamandla. Bahamba bayivakalisa ivangeli. Beyivakalisa ngomoya oyingcwele. Malibonke igama lenkosi. Beyivakalisa ngobulumko. Haleluya. Iyadingeka ubulumko endleleni yokukholwa. Haleluya. Ngahambi nje ungenabo ubulumko. Malonke igama lenkosi. Buyadingeka ubulumko. Haleluya. Ngahambi ngaphandle kwabo. Ngoba uzohamba ungenabo ufike kukho abantu abaza kugida bakunyathele bakunyathele ube phansi. Haleluya. Haleluya. Funa ukukhuthaza ibrothers zami. Haleluya. Haleluya ngicela senjenje. Haleluya. Ngicela senjenje sikhona abangcwele. Haleluya. Ngithanda uthetha into enkulu ngizothetha nje into encinci. Kodwa enkulu yona. Haleluya. Kunabantu brothers azawufika kuwabuza uba yimani uzakoluka ngantoni? NgesiXhosa okanye ngenkonzo. Haleluya. Afika kubuza. Kodwa udinga ukuthi ube nobulumko. Haleluya. Ukuthi mna yami indlela endihambayo ndiyayazi. Haleluya. Ndiyithanda bayiseyisenza umzekelo ngoLegabnetsara. Ithi phana oMishek noAbednego bathi kumkani yazi mhlophe ukuba thina siyi kukhonza Thixo bambi ngaphandle kukaJesu. UJesu esinaye siyamazi kwaye uyaphila kwaye uzasikhulula. Ngoba indaba bebenobulumko. Haleluya. Namhlanje bangcwele sesisitsho simane siyivakalisa sithi kukho abantu abangayiyo abayivakalisa inyaniso kaThixo ngokokuthi befuna inzuza okanye ngokokuthi beshumayela into ethandwa ngabo okanye beshumayela ukubhenefitha kodwa abangcwele thina sesiyivile inyaniso masihambe siyoyivakalisa khona ukuze ubani ozawuthi aye ngasemngxunyeni sikwazi ukumhlangula. Haleluya. Haleluya. Jesus. Thanda lenkosi lithi imfama azikwazi ukulidala ngoba ziyawungenisana emathini. Yeah. Hey. Ziyongenisana emathini. Kodwa kudingeka ubulumko. Malibonke igama kodwa kuthi ukuthi awuyayishumayela uyayicwaba futhi wena uliciko kodwa uthi mna ndithemba uThixo. Thixo lundenzisa le nto. Malibonke igama lenkosi. Thanda izwi lenkosi lithi akusaphili mna kodwa kuphila uJesu. Aphila uJesu ngaphakathi kwethu. Aphila uJesu ngaphakathi kwethu. Susa umoya woloyiko. Haleluya. Ngoba abantu babefuna ukwenza izinto zabo bayazenza. Futhi bayazi-advertise ukuthi nawe ngayijoyina i-right. Yes. Haleluya. Kodwa udinga ukuthi ube nomoya. Haleluya. O-strong. Malibonke igama lenkosi. Izawuthi asamkelanga moya wabugwala. Asimamkelanga umoya wabugwala. Haleluya. Haleluya. Cela nje uphakamise isandla sakho sase right. Uthi mina ndamkela ngamoya wabugwala. Ndamkela umoya wamandla. Andamkela ngamoya wabugwala. Ndamkela umoya wamandla. Haleluya. Haleluya. Cela sithandazeni bangcwele, cela sithandazeni. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho liyamandla.